Tere kõigile, siin on The Aesthetic Project ning on ilus laupäevahommik ja me filmime oma erikordset videot kanalile, siis täna on plaanis teha koos oma neiuga nii-öelda couples workout väike hakkas paistma ning jah, muud jällegi lisada, et täna treenime selga ja vaatame jooksvalt, mis edasi saab ja teeme nii-öelda sellise V-logi taolise asja. Võt. Nii aga trennist natuke, siis plaan on minna meil MyFitness Postimaja, mis on tegelikult nii-öelda koduklubi mul. Kahjuks ma olen siin ammu jõudnud. Jällegi nad öeldud, treenime selga. Siis, mis veel? Ka mu neiugi treenib vist selle nimel, et kunagi lavalaudasid külastada. Päris kindlalt treenib, et ka tema on nii-öelda selle spordi vileleja nagu minagi, et ma arvan saame huvitava trenni, et võibolla tänane trenn ei ole selline klassikaline video, kus tüdrukud teevad bikini fitnessi asju, et päris korralik bodybuilding trenni mõlema poolt, et teeme täpselt sama trenni ja proovime tõsta nii suuri raskuseid, väiksed raskuseid. Ning ka ma teen jõusele osale ja kindlasti eestikeelse voiceoveri peale, sest et viimasel ajal Mikoga me oleme jõudnud sellise järelduseni, et meil ei ole mõtet jääda oma seda inglisekeelset asja siin kanalil edasi ajada. Et tegelikult alates nüüd, sest on kõik meie videod eestikeelsed. Samuti ka kõik Facebook foorumid, kõik on eestikeelsed, me tahame teha võibolla see eesti asja, et me oleme täiesti eestikeelsed igal pool ning ei hakka enam seda suurt maailma valutama, vaid keskendume sellele, mis meil siin on ning jääme ootama trenni siis. Nii, aga üks asi ei mul rääkimata, et juba on päris palju juttu olnud, räägiks veel asja ära, mis mul meelest läks, et on sellised jogid Nokko ning me saime Nokolt siis päris palju tasuta jooke, mida me tahaksime teie vahel ära jagada, et meil on tulemas selline asi nagu questions and answers video, ehk siis Q&A, kus te küsite meilt küsimusi, ükskõik mis pähe tuleb, soovitavalt siis sporditeemalised ning me üritame neid vastata ning kõik, kes meilt küsivad mingi küsimuse, siis teil on võimalus võita kassada jooki ning samuti me ka teeme review selle joogi kohta, et mis me sellest joogist arvame. Jällegi kõik väga ausalt ja see jook on peaga otsas, keha mõnuselt suriseb juba kõik selles kofiinis, mis seal sees on, nii et peab kiiresti trenni minema, aga jällegi jääge meilt ootama seda, kui me ütleme, et nüüd läheb Q&A lahti ning küsige meilt kõik võimalike küsimusi. Võt! Aga kohtume trennis siis juba. Nii, aga lähme siis trenni juurde. Esimene harjutus on lõuatõmbed. Jällegi väga hea selja baasharjutus, mis peaks olema iga tõsisema treen ja treening kavas. Teeme siis pead haardes, lai haare, hästi rõhutatud negatiivne faas, siis alla tulles hästi rahulikult venitada oma selga. Karin teeb siin sellise masinaga, kus on väike abimasina poolt. Jällegi naistele väga hea masin, et saate teha lõuatõmbeid nii, et ma tean, et paljud ei jõua teha nii sama enda raskusega lõuatõmbeid ning see on täiesti okei, see masin siis imiteerib seda, et mina olen juba tugev poiss, nii ma ei vaja enam neid abirateid, et mina teen siis ilma selle abita ka sellised kulturisti stiilis lõuatõmbed, et mind eriti huvitab, et mu see lõug läheks üle selle toru, pan ma pigem keskendun oma lai lihasele, et väga hea lihas tunnetus oleks, nii et ma tunnen, kuidas see lihas aktiveerub. Plus ma ei vaja enam neid randmesidemeid ka, et sõjaväes on nii palju liivakotja tassitud. Siin me nägime vahepeal, et suurt antit juba ning Karin valmistub sellega tegema siis antitõmet, mis on meie teine harjutus. Et jällegi väga hea baasharjutus seljal, just selline harjutus, kus minna jõu peale. Et seal vahepeal oli mul käsi vääratus natukene, aga pole hullu. Et jah, 28 kilo. Ma usun, et ruuku kohta on väga muljetavaldav raskus juba, et Karin ka võtab väga tõsiselt seda asja. Siis ideaalne oleks, kui see käsi liigub sinna puusa juurde, et siis see aktiveerib teie lai lihast, nii tekib selline nagu saagimise liigutus natukene, et venitate lihast, nii siis tõmbate selle sinna puusa juurde, võtta see oleks ideaalne.
ise, siis jällegi täpselt sama asi. Vaadake, kui te näete seda pinki, siis see on ka väikse kaldel, et läbi praktika ma olen aru saanud, et tegelikult see selline 45 graadine kalle, see hoiab teie selga just sellises asendis, et see tekitab väga hea lihastunnetuse selles harjutuses. Et samuti kui MyFitness keegi sealt seda videot vaatab, siis äkki oleks võimalik sebida veel sinna 60-70 antlid, mis oleks natuke suuremate poiste jaoks väga head. Karin võttis kättega 30 kilos antli, et jällegi pole midagi öelda, väga tugev tüdruk. Et nii, siis kolmas harjutus ning ülalt tõmbed, et täna tegime kaablitega seda harjutust, et jällegi jällegi selline väike vaheldus tavalise ülaltõmbele, kus sul on mingi käed on fikseeritud kuskil, et siin saad ise valida sellise käeasendi, kuidas te pöörate neid ning kuidas te nagu aktiveerite oma selga. Et siin on näha, et Karin hoiab muidu neutraalselt ning lõpus siis pöörab välja, et ise kasutan täpselt samasugust stiili selle harjutuse juures. Küünal nukid ilusti alla välja ning rahulikult üles ja venitus hästi rahulikult. Et jah. Ta on nagu hantlitega surumine, et need stabiliseerijad lihad saad rohkem tööd ning see tunnet, see on veidi teissugune, et ei saa nii palju raskus kasutada, et kindlasti vahest varieerida tavalise ülaltõmbed selle kaablite variandiga, kui teil jõusaal võimaldab seda. Nii neljas harjutus on siis, ma kutsun seda online coach Rose, et Instagramis on selline mees nagu online coach ja tema siis teeb väga palju seda harjutust ning jah. See on nagu asendab seda istudes tõmbeid natukene, et te lihtsalt seisate jalgad, et Karini puhul on väga hästi näha selline ideaalne asend, kuidas need jalad võiksid olla, et tõmbate küünanukid taha, natuke pingutate oma lihast, hoiate seda pinget lõpus ning jah, samuti raskus ei pea väga suur olema, kuna te ikkagi olete püsti ning teil ei ole nii palju stabiilsust. Nüüd viies harjutus on tõesti mu lemmikmasin jõusaalis, ülalt tõmbed masinal, et kuidagi see masin on ehitatud jumalate poolt, et see lihtsalt tekitab nii hea lihast tunnetuse, et midagi on selles masinas, et kunagi kui ma rikkaks saan ning jõusaali ostan omal kojule, siis ma ostan ka selle masin omale kindlasti. Et jällegi sama lugu, küünanukid alla välja, aktiveeriti lihase, rahulik venitus ülesse ning lihtsalt proovite hea tunnetusega teha, et ei ole vaja ka liiga palju raskus sinna koormata, et muidu see raskus tõmbab teid lihtsalt kaasa, et seal masinal on ka üks väike turvavöö, aga mina täna sõitsin ilma turvavööta. Ning siis kuues harjutus. See pigem, siin me pigem keskendume õla taga osale, mis on selline põikpäine lihas, sa tahab saada veidi pikemaid seereid, ehk siis kordusvahemik 15-20. Et kuna küünanukid liiguvad ka veidi ülalt poolt, siis see on väga hea harjutus siis, kui te ei treeni eraldi trapetsid. Et siis see treeni, siis just see harjutus koormab teie trapetsid ja trapetsi keskosa on nii õla taga osa. Et väga hea selline finisher teie seljatreeni lõppu. Et polegi midagi muud rääkida siin, just et jällegi hoike pinget lõpus, siin on väga hea kaader minu särgist, väga ilus särk. Vaat ja mis meil nüüd veel siis tuleb? Seitsmus harjutus peaks olema, kohe tuleb seitsmus harjutus, oodake. Nii, viimane harjutus oli meil siis keretõsted, et tegime seda ka koos lisaraskusega, milleks oli sangpomm, et väga tore, ma saan esimest korda elus sangpommi katsuda. Et sellega me trenn sai läbi ning varsti näete, mida me sööme peale trenni, et kasvada suureks ja tugevaks. Nii, trennid on läbi, trenn on tehtud, väga hea trenn oli. Kas sulle ka meeldis? Ja meeldis küll, et aeroobne oleks nüüd kauem kesta. Ma ei viitsa Euroopsest ja vabandust. Aga väga hea trenn oli ja nagu nägite, siis läksime ka natukene maiustama pärast. Sõime seal Solarises burritot. Väga hea koht, soovitan kõigil minna. Ja siis kogemata sattusime veel Gustav Kaffes kookiga sööma. Ups. Võt, aga ma arvan, et siin on hea koht nüüd video täitsa kokku tõmmata, et päris väsind on juba olla ning jällegi, üks video on purgis, loodan, et teile meeldis ning nagu sa jäeldud, siis nüüd on kõik eestikeelne, kes tahab, siis subscribeige meid, followge meid igal pool, kus me oleme,
kõik... Sööge kana. Sööge kana, täpselt nii. Karin juba teab, kuidas asi käib. Võt, aga järgmise videoni. Tšau! Tšau!